أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أصحاب الفضيلة، حضورنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas kapudjiwan kasangliti po Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli tukbal kuin kasiwan sinlasa mari kanyo katan hamuin palabiti isanda kuman ini tumibaw mari patampat sin kamo lagi-lagi inag-lecture ka ina nabilang ding mga guro na mo dito halupa sambuangan sarta ini matanogin nga niya halom sin dunya ini labi aula pahadarat sin Allah Ta'ala pagkhidmat niya agama Islam. Hati ko marisa to di nakadukangan ni bisara niya adapon nagdak siya kako na misan ko man tiyo-tiyo nabibilang kwindakan si mga kaguruhan hinang ibadat po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muro sa jako si minting tiyo-tiyo ha baita sing guro kain na amuin wakto yari kita niyo bihayaon na inumpong labi aula hatampat sa halga padarat sin Allah Ta'ala insubay di kita niyo magbati laol dauton nato magtuy himinang karayawan po Allah Subhanahu wa Ta'ala sawab meta in kamatay long sin maas natarkadyot bang siya dumatong wayron tod makaagpang kaniya fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Apabila dumagpak na in kamatay in ajal jangkaan sin mga pangumulan sin silayan misan kaurayang nagluwa dugo di mo na yan mautong paulihan damikya di mo mabisod paunahan bang di magpak pawakto ini paminitan ini patampat ini wayron tod mahinang sin tiap-tiap mano siya wat malengkan magpakad dakuman katumtuman ko ng buok ini hadith waruya anna malakal maut dakhala ala Daud alayhi salam faqala man ant ang bukriwayat hawak tuman ni Nabi Allah Daud amu intang suan na siya niyawa sin malakul maut kiblaan siya ya suunin malakal maut man anta isiukaw sa wayron sa ning malakal maut magpakilakay mo tawadi malakal maut to mix kay mo na to dumatong nako at warayang takad-takad ka be there in 5 minutes di sumakawa bang siya dumagpak naman biasin amuin ini Nabi Allah Daud alayhi salam kiblaan nakapangasu kisiukaw law si malakul maut faqala man la yakhafu al-muluk wala yamtani'u min al-qusur wala yakbalu rasya. Ako na inilong na in pagtawahon wayroon pagpikahon na kura wayroon pagkilahon malik wayroon pagkilahon balkanan kawasahan bang wakto mo na misan pabiyadi in tasing kawasa mo tang suon kuren nyawa mo patayon tarakaw damik yan ako na in pagganan wayroon pagharon wayroon makapagang kako misan pabiyading kamdos kusog taod sinastala mo bang wakto mo rasuron tarakaw palam sinbay mo tang suon tarakaw nyawa matay ko damik yan wala yakbalur rasya ako na inilong na di magtatay masin bribe padulas sa sin Tagalog misang pabiyadi in taod sin alta mo balkanan ko kawasahan ko nabuding pila ka kabaybayan mo di ako tumay masinsin mo bang wakto mo na misang mo'y pamayhuin ini sin mo tang suan tarakaw niya wapatayon takaw long sinabi Allah Daud fa idha anta malakul maut wali masta'adda ba'du ilong naman ikaw na ni malakul maut pang mga kato may tamo sa kayo mga biyawaitaan piyawlahan bitan awal mga kato na timik sa sala ko muna nag-email ka na may takaw nagpahati ka to na sumampay ako matun takad-takad ka di ko taga na sadya ko tahana yari na sa jalupan ko unay sa mong si malakul maut ya Daud ay na fulan jaro ya Daud ay na fulan karibo how na lang na ya Daud inamuin mano siya hikwan to harigbay mo how na siya bihayon ya Daud how na kampong mo hikwan how na kasi kaulaw labang betan kita si malakul maut bang aun kampong tanawapat aun pangday tanawapat suwayat to pamintangan matakadam kato tanukatan amo hinangon nato pasinupon palang sin pangatayan lang sinabi nga Daud kadmata nawapat na sila aha lang si malakul maut pagka sila nawapat na ya Daud alaysa laka fiha ula ibratun litasta'id di pa mamarahi sila ya Daud
Singkano-kano kikita mo nag-aywas ka mo nagpanaw, singkano-kano nagsasaw ka mo magkaon, singkano-kano nagbibisara ka mo nagtitext, nagtatawag-tawag ka bang mga wakto tabihayaon, di pawaha mamarahi in mga silayad tumahinang sabab, tanda kayo mo sinsuway na kung magsadya. Habiyaon niya kaw tay manghud ko bariman, kamaumasan ko at tawakan kamakulangan kumulya. Ding naman ha Masjidin Nabawi, sambil mari po Masjidil Haram, dum adlaw puas-puas sambahayang subhanallah magpakalamod ni sambahayang janaza. Dita kay ngata nadakala lamod na kita nandun haon. Inato pamintangan dakula arakala yari pa kita nam sing kabuhita, suway kita sumaot, suway kita himinang amuin pagkala si pagibadat ta Allah subhanahu wa ta'ala. Hoon lamod ding haini in pagtawakon magusaha kita. Sumagawa mo kunin pagusaha pasaran ta na sa jawihan in pagibadat ta kuila unta. Laong sinali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ini si mangkahiminang sin pagdunya mo na biyasin sa kaula-ula in pagdunya mo kumakkalkaw sa lama-lama sa umul amat ng sin tausog o hati sin sa umul amat bangkaw himinang sin pagdunya mo hati na maghampit in katan bukon kaw lang yung skibil bukon kaw lang ikog pangilong sin maas-maas ikaw kasuukan magtuy ko mangikig na sa blamo mga ngayo yan di sa magkahampit in anak mo, magkahampit in apo mo, in kampong mo, in pangtungod mo, mga sarapat sa minapo mo at tuhod, sa minapo mo at kingking, magkahampit katan, bukon kawa mo, nakimit na magtubarin. Di. Sumarawa, apabilay sablong na bangkaw maghinang paakhirat mo, bangkaw, besi sa kaulaw-la kan nakatamuto ka dan. Di alaw na si sa kaulaw-la, mapatay na kaw konsum. Bang mo yan kay ngatan na natanto na si mapatay na kaw konsum, misan yung biyadin lanab sin pagkaon di kaw yan makabutos nga pag-ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala lawi awlin sambahayang yate mangod kubar iman so yato algaan subhanallah misan biyadin sigpit so yato itindog bat kana in Rasul sallallahu alaihi wasallam sung na maukat kanya in kabuhi la ilaha illallah waktu sambahayang puas sambahayang maghrib sin adlaw jumaat mini siya magtuy pabay o siya nag-imam mayta kad iktafa'at alaihi humma timaas bang makatun fever niya pag-uwi niya pabay nagsambahayang na isya nag-adhan wayron nakabati Rasul sallallahu alaihi wasallam kiublaan natarsang ng kasahabatan may tay Rasul sallallahu alaihi wasallam kay natagna makauna pa rin nga katapamasid sa kalihawak tubiyaw ni wayron na siya nakawa marikato unang baita nila yung kayon nagtagad tiyawag nila ng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-sala ya Rasulullah as-sala ya Rasulullah namatis sibyan wala matin nisa ya Rasulullah sambahayang na ya Rasulullah sambahayang na nakatug ng kababayhan nakatug na kabataan. Kublan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pagagdatan day sab pamukuan sing kita niyo hawak to amuin biya din hantang sin pagtalmata sin patumtum. Sa hawak to ha zaman na to biyayaon bangon patumtum rin ang bukte manghud nagaara masin aga may Islam baytaan mo lang mutuan pag mambuka ko pa Allah taala magtuy amuin ini duwalan magtuy manguli isong pamayhuan duwalan kay mo inyan may talong yung pangatumong ko ako hindi mag-ibadat sinyang pa kawin ng patiwuan bukan ako nilanggas na mayroon dalanggas magma-apply labihan duwalan so sini pride to yan mo to na ako magsinga tawiya katos tawiya haram duwala mang may mo tipon-tipon yung sin mo yan tumisira pilapin singa biyaon ari to hotel na mo ka na shake pad o nagpo-posit to cigarette available na room yung naggirit na kita mo lang mo magsiga mamuyan tipon-tipon makabila sa kawan-kuhan kapal na madyura yung mga magsiga misan ini ka ni magsiga sikat-sikat wera kay mo na nakakumaka da guro ha doktor ikaw kumaka da anong kautuan ikaw sa suwon kayo mabangon sakit mo magkaon kaw tabihan haba sungad di muslim ako magsiga kaw na insiga kay nga tanta vitamin sa sakit uno-uno na mag-cause siya primarily amo na yung mga cancer esophageal cancer lung cancer katan cancer vitamin siya in pagsiga naman kung mag kumusugin cancer mo na alhamdulillah ganap-ganap pa yung siga mo ay man ko yan aray lang si mas-maas ay ko kumaka na doktor kung magkasayon si doktor ni tuod yan kuhan aso buharay ang insiga ay mo sabda magbisal pagkatawan kita sin tao sa unang beta sin siga cigarette smoking tagna is dangerous to your health bihayaon cigarette smoking kills uwin hatig present tense, continuously killing yourself the moment you smoke. Ay bimana yung palakaw siniga, yung palakaw nagbuno sinbaran mo, makaajayb, haraig sin Masjidil Haram, nagsisiga ka mo, muhan pagitan tabang sa muslimin, pang sa tausog. Subhanallah. Pero yung sablong na, kaya ba na yung pagdalil po, siya ninarablong na magsiga pa. Nabukon mo ipagdalil, yata yung manghud ko haka may Islam, makaluman pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala,
amon di kita magbago sin parkalay. Nadukalan ka, dukalan. Pride lang mo. Di, tumakan lang namang lang ko, tumakan, pupurong ko siya kasimod mo. O basi na ulan lang mo, tuwanan ako magmama, maulong ko pa asawa mo, si Mim ko si nagli-lipstick ka, baho amunon na ko, mamaray na asawa mo mag-lipstick, ini ko siya magmama. Tumakan lang naluran, takwa simod, bulaan takaw, nakita mo? Pride. Sumakawin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawag tuman siya iyan as-sala ya Rasul. Imagine mo, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi kalasahan sinallahu ta'ala na kura nila biyaitaan magsambahayang ya Rasulullah. Bang nanawag to takaturin di duwalan, magmaytad, magsumlot, magmaaroy, magmari, magmaastol, magdukal, magkutik. Sumakawin siya, uning biyaitaan niya. As-salan nas, uno lang na nakasambayang nin manusya, wero na ako nakagad, kita mo yung baba sin pangatayan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biyayong patumtuman mo, itakillah, kabuha ko patuhan, duwala, daon ko magdugtol daghal, hal zaman na kaulayanon mo, itakillah ya akhi, kabuha ko pa Allah Ta'ala, gulgulun ka manuwod-tuwod in luha, ando malas sa kako kada, patumtuman mo ko pa Allah Ta'ala. Bidda. Naunang benta si mga sabat, la ya Rasulullah, wayron pa lang na ya Rasulullah, hum yantadiruna, timatagad pa sila kay mo ya Rasulullah, may ikaw mag-imam kanila. O hinang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang imparasahan niya. Inta na sing imparasahan niya, kay manang riwayat, beta sin ini Ibn Mas'ud, dakhaltu ma'an nabi, ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi nihafan, wa fi'il humma. Pagsud ko lang napabilik si Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagbabangkat in siab niya. Makati na kung siab sin time na kauna leather, ha? Amon biya, paiskuan niya, madakmul. Duwain taod niya nagbabangkat. Sarta mataas yung pais niya. Kaya putan ko lang ng daghal sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabawa sin dua si abyad tu, fa sya'artu bi hararati jasadihi. Kaya na naman kulong na inpaso sin pais sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan dua na nagbabangkat si abniya. Wallahi ya Rasulullah, siapa ni Allah Ta'ala ya Rasulullah, innaka tu'aku. Sa una to ya Rasulullah, ini kau yan, ini nasakit na. Naam lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, o ako, yani amrad, nasakit na ako, laula kamayo ako rajulay ni mingko. May sakit ko raw sa pantong 2 tao ring kaniyo. Imagine na, sakit pang sa sin 2 tao, nahambuok mo pa Rasul sallallahu alaihi wasallam. So magawa uling beta niya, hawak to siya nasakit sallallahu alaihi wasallam. Uling beta niya, palialan niyo na wako to, kay niyo ko sabaw-sabaw yan, painuman niyo kahawak ko pideyad to, at kay niyo ko kuhan, bisol-bisolin niya ako, aircon niya katawat kab-kabin niya ako. Why? Inbeta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, uning beta niya, kayo ko ba't? Hindi ka ito pamungmunganin maas. So, katliya, magkalian na ito, biya ba ko kuldojin? Uning kuldojin naman, ang sakit ulap pa iwayaon. Di kuldojin niya, may ni jahil bubu, ayaw. Sa, Rasul sallallahu alaihi wasallam, beta niya, da'uli ma'an fin nikhtam. Kain niyo ako, di akna na sa wanat, kaya ko tuwig, haina kabir ha, sili-sili malaguyaon, pang-aplas-aplas siya, supaya dumayong parasan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon man, uus niya man ang aplas-aplas sa mahid-pahid, pagtindog si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ando kailo, naligad in Nabi sallallahu alaihi wasallam, na punong na isang nakatugnog balik. Sambil mayroon siya nagkakuha, nag-adhan na isa, ay nalawag-tawag na isang nagbalik. As-sala ya Rasulullah, as-sala ya Rasulullah. Tawag hikarwa, damikan biyato rin nagbayta, faugmi alay. Naligad na isang Rasul sallallahu alaihi wasallam, na hilo, nakatug na isang nagbalik. Hikato tawag, di man siya makabati, pagtindog na nagbalik bihan, lang niya kanay siya kaya nakutubig mahagpay, amon pure blast niya, nagpay ko na sa mga siya Aisha, nakalandwin taon sin tuwig niya, ako din siya magkanapas, tiyang isa na Aisha taradallahu ta'ala anha, sambil pagtindog ifaog may alay na hilo na isab siya, sambil nagdak na siya, muro Ababakrin falyusalli bin nas. Dakan yun na Abu Bakar, papag-imaman yun na yung mga mano siya. Dalil matagbo, sin pagpuas si Nabi sallallahu alaihi wasallam, sin suway na Abu Bakar, magganti, aon tumpukan si Makay nga nandito na tugil, aon kay nga taniwar matampalda, basa on may mga political conspiracy nila, basa lang na suwelong na hiali, may tanalong-long na di. Suwayhi Abu Bakar as-Siddiq, tanda na India, aksin Rasul sallallahu alaihi wasallam mag-imam, amurain Abu Bakar as-Siddiq pag-uwas niya. Ay siya, amurin Abu Bakar as-Siddiq nag-imam. Sabto ahad, pag-abot sin isnin, Abu Bakar as-Siddiq nag-imam, miabot in waktu asar sinadlaw isnin. Pag-abot sin waktu asar, dimayaw imparasan si Rasul sallallahu alaihi wasallam kasasaat. Hawak to dumayaw imparasan sin mano siya, harap mo pa kayong dayang, harap mo pa Baskin and Robbins siya, on kumaon ice cream na miss ko na, harap ko madto pa paghinangan na mo in malara-malara Pakistani, unutayaw. Kambing to, baso-baso yung kambing niya, at masarap lang mo kumong panganan di Arasin Amir, biyad to, bukun long si Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiag niya in Abbas, tiag niya in Ali, ihmilani ilal masjid. Why sa imenda ko po hospital,
da ako mangita bihaini, da ako mamasyal-masyal, da ako pisul-pisul ako ri. Sa imbita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawak tuman siya diayawan parasahan, harap da pa masjid karna mabaya siya magsambahayang, karna magibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sambil nawugtunan na pa si Rasul sallallahu alaihi wasallam tiyang suan na sinyawa, minunin sa farafiki la'ala taas sa sampat, na wapating kanong nuwan na to alaihi salatu wassalam. Hakamatay ya bariman, ingin hawabaran di na magkakaos sumagawang pikilan, impal na naman, impal niya wahan mabaya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Magkasipog, pakit kato, tanyo kata mararatan ako magmapman kamo, balug-balugan, di nakauhan, di anako ini, bang magbisara si pag-asa, oy, nahatupatas na mitpid na, sumagawang magsambahayang, di takakausan, maingkan among panagnaan, tawagan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kita mo ya bariman, hambuk alim min ulama il-Hanabila, alim dakula sin madhab Hanbali, Muhammad bin Khafif rahimahullah, nasakit siya sula ng nisfi. Uno ni Sheikh, paralyzed in half body niya. Paralyzed in half body mo. Imagine mo ang paralyzed in half body mo, di nasa ka na kung makapana, maglimbaw na kaukulang, amisanin kumaosong isa na kusungitan. Sumagawa sa buwakto, hinabuan mag-adhan, tawagon din murid niya, in kampong niya, dahan niya ako pa masjid, mabaya ako magsambayang. Aha, sa kawin mo siya magsambayang o si mga murid, Sheikh, magulo ko magsambayang, taka-ujul na ka. Unang baitani, haulo na taka-ujul na ako, sumagawa, di ko katahanan, tumawag in muaddin, magsambahayang, mag-ibadat pa Allah Ta'ala, di ko katahanan in pangatayan kundi sumambag sinhinang kalasan sin Allah. Sabi na kapamong sa fayda sa mi'atamun nida, apabila kadunguan nyo nin adhan, walam taraw ni fisaf. Di niyo ko kita nagsasahap, lima lang mo nagsambayang kanyo, ay nagkamo magduwarwa, miyatay na akwin hatin yayan, fatlubuni fil makbara, lagan nyo na ako nito pakubulan, kana, wayroon na ako. Sa kaino ako buhi, misan da ko man maglimbahod, magbuyod simbaran, magturak pamasid ka na mabaya ko mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang ako di nyo nakakita na masjid, tanda sin nawapat na. Yan itong mga palangkunganan kakasihaga may Islam. Ayaw ta, takaran in wakto, dumagpak yung pagsusun kato. Sa ubing pagsusun, dumagpak yan, haway roon na kamumpatan si pagsusun. Inapusan, ang 2 taon ka, hiawasin Allah ta'ala. Yaso sila, kay fawajat mo, ano na kabakan nito alam sin nalka. Kita may pagsusun. Unin niya, ibeta nila, ya Allah, inlom simnal ka, tampat sangingi, tampat siksa, tampat maulul, tampat wayroon kakitaan mo karayawan. Tandaan niya lang sin Allah ta'ala suratul Zukhruf pang kulap ng lupan, wala daw ya malik liya qadi alayna rabbu qala innakum makithun. Nalawag-tawag yung mga tao, ini nalka, ang malaikat yung malik yung nanayak, malik, pagkamasok ko pa Allah ta'ala, baytay when Allah ta'ala papanjarin na kami totally non-existing at all. Hati na malawa na sadya kami. Sabi, isan kami buhi, isan kami yari, di na mo katahanan ng sakit, di na mo katahanan ng siksa, di na mo katahanan ng ulol. Naya, malik, pangayawa pa Allah Ta'ala, sin mahinang na kami, way na tuod, malawa na sadya. Lang sin Allah Ta'ala, inihakaybanan parman niya, la yamutu fiha, wala yahya. Wayroon na kamatay roon, halam sinal ka yan. Namikin wayroon na, sab kabuhin, lang, kiblaan, natarsang ng mga sawat, bita wayroon kabuhin, sin buhi yaw, sin may kamatay. Di mo long na matag kabuhiin mga manusia, bang halom na sinal kami samping kaunan nila buhi. Sa miskin, ilugsok na kaunan diha dunya, pagsud mo padlaw akhirat, palam sina pinagka jahannam, pion mo pa in magkamiskinan, ilugsok mangayo sinakarandanan ring sin mawilang kauning mga tao pinagka jahannam. Tiranan, makapangayo sila pa malaikat, ya malaikat, pangayo pa Allah, malawa na sa Jacob. Sabi na mo kakausan. Nung sinib na bas, hangi mo tahon, wala sila siyambag, sumakawa pag after 1,000 years, mustawa sila daw akhirat, pagsambag kanila, uning beta, doon na kamo tutog, doon na kamo kakal, hasiksa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Intaw na kaya wasin Allah ta'ala daw magbagay, ikaw toan, uning kabakan malam sinar ka. Mangi, ya Allah, di ko kakausan, nagsusun na ako. Nalaw sin Allah ta'ala, dhalika bima kaddamat aydikum wa ma ana bidhallamin lil abid. Yan in go, yan in lunna, yan in tungbas sin mga biya kanyo, maghihinang-hinang sin dualiman niyo, result yan sin dusa niyo hindi hadunya, di ako lang sin Allah magpangan niya tumungbas sin wayroon kapatot pagtungbasan, di na ako sa manik sa apatot di pagwayroon pagsiksaan. Balik na kalong sin Allah palam sin pinagkadyan na. Ulin hinang niya kaya na magtingkak kang kadena basi, ligot nin baran na imos o stimulahad simod, matupalam sin pinagkadyan na. Long sin Allah mata ko nag-usos, bukong bembet na mo siyang ingitampat, unin beta niya, ya Allah, hadun niya nagliligap-ligap ako. Hadun niya wait ako diungog. Hadun niya wait ako yasip. Hadun niya wait ako kihagad. Bihayaw nagmanyatakan limahil nagbaynat nakakukita ko ng katan siksa kita ko ng sulga. Kaya ipakita kay min sulga illa urimak adaw min aljana li law ahsana li akuna alai hasratan. Ipakita kay min lilingkuran mo lam sinar kay maksud bang sadya ko nagibadat li akuna alaihi hasratan hasupaya maon doon kay muin panghingin lugi magnusun-nusun na kapabaran mo.
Ya Allah, kita ko nakatan, bunaling kay mo, ando ya Allah dunya ligrap takaw, way takaw iasip, way takaw iagad, misanda kuman bihaon ya Allah, sumud palam sinal ka dumakaw, us-uson ko nagkahakaroon. Kita mo tuan, pagsusun si mga manusia. Namura-murahan insyaallah ta'ala, di kita nagpakan si pagsusun, amuin din di pahadunya, labi aw lawasiyat paginhawabaran na mo, karena nang kamuyan na, ini, yari na kamo sa nagdaraw si masing kaguruhan katan, amuin kaguruhan, piyangan nangan sa sing kami, ini pagbakon, alhamdulillahirabbil alamin, in kamo yari na nagdaraos, nabukunin hati na yadto, bat karena, kita mo ni mga magsambahayang na katan, aw na in, limingko na bukong lilingkuran, in, aw naabay ko kaya pa na kubalbara rin bide magsambayang sa hindi magbihan mga duwa bihan bide pagsambayang sintawan hindi mo masiguro na ayaw saybayin baran mo saybayin ahli mo hapag ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala sa unong mimpilak bang kita manikablo ang palam sinapinal ka jannam unong tain kasanyangan in kawasa bang kita dito halaw man sinapinal ka jannam in pahampalan sing kita niyo mura-murahan piyari hala kita ni sin Allah ta'ala tay maon in ibadat na tukatan sawab na nanungkilang sa kamuyan katan ha mga kita niyo karna imsang bayang sa Masjidil Haram hanggatos nga ibulipat la ilaha illallah bang sadya to kay makatan sin Allah Ta'ala inday ko lamang kamakasud papadala kay mga bihan mura-murahan tiranan sawab in perkala amuin ini pagbay matasing kita niyo kakusog si pagibadat na to insyaallah subhanahu wa ta'ala bulansang paginawabaran ko lagi malingkatin na siya singkuro ko kaina wallahul musta'an wa ilaihil mustaka wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wa qulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum syukran wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.